Pamiarsa, pangraos sasih kaon sane katarkayang Badan Meteorologi, Klimatologi, lan Geofisika BMKG, ngawinang pemerintah Kota Denpasar nincapang rasa waspada. Dinas Lingkungan Hidup lan Kebersihan Denpasar digelisang mapidabdab. Pamekasnyane ring kawentenan taru runtuh ring wewidangan sane dangan kapanggih. Sekretaris DLHK Kota Denpasar, I Wayan Tagel Sidarta maosang, sayuaktinnyane, pamidabdab sane kalaksanayang sampun rajeg kamargiang sadurung wenten peringatan cuaca ekstrim saking BMKG, prompesan taru kaulengang ring genah sane strategis saha jalur lalu lintas. Manutane, taru sane dangan runtuh ketahnyane sane sampun tua tur soroh taru santan. Raris taru perindang selantang margine sampun rajeg kapretenin tur kakantenang aman ritatkala pangraos sasih kaon. Ring sajeroning panampen ring lapangan, DLHK Denpasar nedunang petang tim gabungan, soang-soang antuk 8 kantos 10 personel. Tim kajangkepin Skylift antuk digelisang prompesan saha mersiang taru sane runtuh mangdane nenten ngugul palemahan utawi arus lalu lintas. Lianan punika, yening wenten laporan saking kramane, majanten digelis kaicen panampen sakadi taru sane katarkayang sida ngawinang baya. Tios DLHK, panampen taru runtuh taler nedunang Badan Penanggulangan Bencana Daerah utawi BPBD. BPBD. Sebelum adanya pemberitahuan juga dari BMKG, kita sudah melakukan langkah-langkah secara rutin, terutama memang di tempat-tempat strategis penebangan dan perompesan itu kita sudah lakukan, baik secara ini, karena memang kita secara sistem sudah kita buat, teman-teman di lapangan itu mengantisipasi dalam rangka untuk adanya pohon tumbang dan banyak pohon-pohon yang memang sudah, yang usianya cukup, apa namanya, cukup lama, itu yang perlu kita antisipasi. Nah, kemarin kebetulan kejadiannya itu kebanyakan memang pohon-pohon yang memang di luar dari pohon-pohon perindang kita sebenarnya. Itu salah satunya ada pohon beringin. Antisipasi kita memang kita libatkan dengan, selain kita dari DLHK, kita juga melibatkan teman-teman dari BPBD juga ikut atensi ini, dan memang kita siagakan itu semua karena memang, apa namanya, permintaan dari masyarakat juga, dengan, apa namanya, cuaca agak ekstrim ini, tidak hanya yang tumbang saja akan kita tangani, itu menyasar lagi memang ada permintaan-permintaan juga masyarakat yang memiliki mungkin. DLHK Denpasar sampun nyiagayang asuransi pohon tumbang majeng krama sane keni wesanan sakadi umah sane rusak, fasilitas umum, kantos kendaraan. Pemerintah Kota Denpasar nyiagayang sawatara 100 juta rupiah awarsa anggen program asuransi inucap. Agengnyane klaim asuransi anutin asil panureksan olih baga asuransi antuk katah wilangan santunan sawatara 5 juta rupiah. Pemerintah Kota Denpasar ngaptiang majeng kramane sida digelis nglaporang kawentenan taru sane katarkayang dangan runtuh antuk nambakin wesanan kaon ritatkala pangraos sasih kaon. Indrawan miwah Mastika, Bali TV.